Mình rộng, có trời chìa mình rộng bọc nhóm bằng cao. Quát mình ảy dụ bà hãy chia xám sập chân nằm hơi. Quát cứ chìa bôn sợi bầu rộng bọc mà đáy khá nhóm. Cái bì mà đáy khá nhóm, bàn chạy than tứ. Ở bọc nhóm, có bàn dụ bà bôn thầm mây mùi tiền. Cả ruột nấu rộng bọc nhóm chìa mùi mà đáy chống. Cứ mình cho xâm rộng nâng khá nhìa nụ tê. นี่จะให้พอลได้ทั่วไอ้ขยมจะเจงปีปเตี้ยแต่รัวเนื้อจะมวยมิงรมโอ้พลิกนั่งปรับท่ามิงรมระบักขยมก็เมียนปไตยเฮยเป็นนี้ก็เมียนปไตยปัวจัดกรบขายผ่องได้จังเฮยบัสนจะขยมมาเนื้อจะมวยก้อนก็บานจำนวนได้จำนวนเชิงก้อนบานจานกูซอม ประธานย่อมมีอายุดับปรำปีชนำเฮยเป็นกำลังฝึกการแต่มาดองขยมรู้เนยจะมวยมินยรมมันได้ควาเอาไว้ยำนุเตตัวใบจะมินยรมนั่งประเดี๋ยวบอกก่อนมันมีเลยกะจะดันโดยเกกระดอยไทยนามวยเตี้ยพวกกวาดแตงปีเนี่ยประเดี๋ยวประปนมันได้สไลบันโต หรือก็ถ้าไอ้ขยมมาดองนาลายจำนายขยมก็กรบสลายปวกกวาดเป็นได้มันอยู่ประมาณก็ดอลทั้งไงได้มิงรมสำราญโกนนัดทั้งไงนู้ได้ระบอกกวาดมันบานนับเตียนูเตได้ก็ตัดเฟอร์กาไอเกโดยสมุยดองนัดแต่ขยมนั่งมิงรมในจำเตีย สตาร์ทไตล์ลงอีกบันทึกมิงร้มก็จับดาวมันใส่มิงร้มก็บานในใจท่าโอ้ยชื่อปัวนะโอ้ยขยมก็บานลือสำเร็จมิงก็ใส่ขยมก็รอเตอร์โรกวัดหายสู้กอดท่ามิงกาดไอมิงมิงมิงร้มก็ชลายท่ามิงชื่อปัวคลังนะเพราะหายจุดสำราโกนหายแต่ดังขมุย ขยมก็ตอบท่าเพราะหายจังหายมิงจำขยมตโรหายยีมอบเหมาะนามิงมิงในจำขยมมวยเพลนามิงมิงร่มก็ฉลายท่าเออแต่จ้าหน้าบรรทบเมาขยมก็รถตัวหายยีมอบเหมาะอย่างเลือนหายมิงขยมก็บานหลังสำราในเลยเกรมวยสันตุไกรเมาะนับเป็นนุประหายจีมองปรามลงีตะเฮยขยมก็บานรถมาดอบเตะวิ่ง รถเตมือมิงคล้ายกอดเมียนปัญหาไว้เปโจตดอลขยมบานเคยมิงร้มเด็กนเลดดิเจิงระบอกกอดโปเป็นตดดอยเชียมขยมเคยกอดเมียนสับเพียบแบบหนึ่งขยมสลดสมารดัยหาสไดบันเจงเลยผลักบันเตยขยมก็รถตะเลกอดหลังหายยีมอบกับบานมาดอลยีมอบบานเคยแบบนี้ก็กระสัวหมอกขยมทา ตาเมียนเรื่องเอาไว้กัดลางตื้อขยมก็ชลายท่าขยมมันดังได้ยัยขยมมอบปีหาวยัยก็ทราบแต่เคยกอดเด็กนอเลดได้หายเมียนเชียมจีจรานโฮมันชอบซอยยัยยัยมอบก็ในยัยท่าเมื่อยัยสเตียบดังหามเกมันติงเมื่อเนียงบานขยมก็สู้เตียงต่อสลดท่าเมียนขยมยังไม่หายยัยยัยมอบก็ชลายท่า เนื้อบานพอดเตอร์ไฮประหายจีเนียงชื่อปัวคลางเปย์ไฮตรอมิสเคลียปิเลยเกรไฮเมอร์เตอร์โกเนียงบานทลิเจย์หมอกคางไกรโกนี้ก็พอดโดยขณีย์ขยมกรอนเตลือใหญ่หมอบในใหญ่แบบนี้เพลียมขยมก็ต่อสลดจีคลังทำไมมิ้งขยมนั่งปอนขยมสลับไฮใหญ่ใหญ่หมอบก็ตอบเนื้อนางโกนบานสลับบัตเตอร์ไฮ ខ្ញុំស្រែកយំជាខ្លាំងព្រោះខ្ញុំមិនអាចទទួលយកបានដោយសារតែមីងខ្ញុំទើបតែនិយាយជាមួយខ្ញុំមិននឹងសោះមិនគួរណាមីងស្លាប់បាត់បែបនឹងនោះទេ
mình rộng Các là màu bình màu mình Và mình sẽ làm Tại có mười tập bằng đền hà tiết Mình các là màu mình Mình Mùi sân tục cài móc Phú có bàn mọt đòl Hơi nhập húm có bàn mọt chô mớ Tiếng tức mộc bằng hành bì ca ăn nất à sô Phú bàn rốt mọt áo bà bôn rô bọ quát Tiếng miên chiêm bà lạ bình khuôn Hơi sẽ dùng chiếc khăn Ôn, cực là mà ôn Ôn, bạc phêch màu Bạc phêch mà mơ bóng màu Cực là ôn Cực mà bằng cát con dương với ôn Sắp tay phliêm phliêm nú Có miến phliêng thliêng màu dàng khăn Cô lón bằng chân bần lư bệnh bệnh Phlư bệnh tay mệt Mơ tớ đối chia mình rộng Cầm bóng giống sở nọc luôn anh chân Nập bê nú Nhóm bàn mơ chênh tự kháng kháy tạm thuyê Nhóm bàn mơ khơi Mình rộng gót chô Nơi bị kháy khăn nẹp hùm bần màn nẹ Hãy xâm lưng mơ mà buộc nhóm Tiếng tự mơ gót xó xe lê Sát cân tếp mơ Rây nà Rây na cân tếp Chúng dầu khlòn, dầu khlòn Trập cân tròn, dầu bếp Bạn sẽ lật chịu vết Dạ chị na, dạ chà ma không khó rô vê Xâm lê xe mốt Có bán bình lưu lạng Nẹ sọc nẹ phốm Có bán mà chui khí nìa Nẹ khlá rô chơ mọt vơ chìa kà đà mà chú Nẹ khlá riếp ca nâng rục thọt Nẹ khlá tiết Phở ấy ấy chia bần tọp xênh xênh tiên Châm này khá nhóm nâng phú Bán lộp liêng châm á xạ xọp rô bọc mình khá nhóm Tại bần này rô bọc mình khá nhóm Mình bảo bật toàn tới xót Mơ tờ quát đối chia nơi á lái chia mùi bà đấy Nâng khá nhóm anh chân Nơi khá nông dục bọn nú phong đái Có miến khá cho bọc bọc chia khăn Đại bần đà lối miến phliêng thật lệ bề dục mà đoàn tiên Ngay sai có chôl mọt đòl Nẹ sọc nẹ phùm Có bán mọt chăm chui đằng hai sọp mình rô bọc nhôm Vì thi đằng hai sọp tự bổ chía có chiên chôl mọt đòl Plain khlòn khánh có bên lưu lợn Nhôm nâng phú giống khlang tư Lăng hàm phânêch mà nẹ ọt tự hơi Nếu bế đại là công phóng tệ đà đằng hai nút Nhôm có bán nghĩa khói Sạp tệ khơi mình rô bọc nhôm Đào bị cỏi, mọc đài Nhóm có nghĩa tàu một quên dàng lươn Nhóm có nghĩa tàu mưu mà đoàn tiền Còn nếu ta khơi mình Đào xa ở bài cà đào mà chú rô bọc quạt Nhóm có kịch nông chất tha Tích mình mình bàn đừng khuôn tha khuôn ấy sạp tệ đừng nó Nếu bế mọt đò vót Ta á cha có chạp đàm sốt mốn Đàm bay bồ chia sọp Tùm rõm tại bộ chia sọp rùi rõ Móng bà hai chia buồn lưng nghịch tới hai Nhâm nâng phú có chấp đàm rư thiệt rõ bỏ mình Đã khăn nông còn nạt xò mùi tiếng Nâng bê rơ rùi Móng bà ràm lưng nghịch là môn Nhâm nâng phú có chi trò lọp tự tiêu vinh tư Nâng dục lãng Chạy bà rù phong lù phong Háu trò hân vinh phùm tại mà đòn Nhâm kỳ mình lụa nụ tê Châm nạch bú, nhóm có cổ lệch tầm ưu quát Quát qua mình toàn kê nụ đài Quát nợ tài sở nó bà bốn côn rồi bỏ quát Phliêm phliêm bệnh chấn cứ bị bạc vừa chật khăn nà Nợ bê nụ, nhóm có cổ lệch đài chênh tự kháng cổ lệch tìa Thói ông côi nợ lơ kê mục tìa nụ Nhóm ông côi mơ mệt mơ cái có sạp tài Nhóm bàn khơi phương mũi đồm, nợ đàm xô xế các bài bà tìa Họ cho họ là ứng Nhóm có stu lộp lộp tôi lụi mờ Sạp tại phương lúc, họ cho tôi không tìa bạch chân Nhóm nợ không mê đáy, đưa chân này hỏi Nhóm mình đứng thả, phương lúc chứ phương ở vầy nụ tê Nhóm có bà nhạp rất cho tôi không tìa Đâm bầy rộp mờ phương lúc Tại mình bàn khơi xót lời
Nào bê nú bú khơi nhóm đã ớt cho ớt lãng. Bạp ní, quát có sài xua nhóm tha. Thả ôn, hãy cầm bông tà rô mơ ấy á. Bạn, khám biên ấy tới bú, nhóm con tà ớt sọc nàng nà bú. Anh chẳng chạp chỗ đầy tự. Bát bú. Nào bê đê nhóm, cầm bông xong ngọm đầy nú. Nhóm có bàn khơi sờ màu sờ mũi. Bàn chỗ nơi trong hiên kê rô bò bù. Về nụ hỡi tớp nhóm đằng thà. Chia vị nhiên rô bò mình nhóm. Quát mình bàn tần à nụ tê. Nhóm có tiên phùi đoàn đọc chật chân. Xong ngóm mình hiên rứ xong bày tài bình tĩnh. Rô hố tớ tớ đệ lụa bạc tư. Sai lớn. Bù quát mình bàn tớ thuê ca nụ tê. Bố tái căn tốc hỏi bà bôn. Nước ngày nụ, mong bà hai chia đập mùi kinh lạc ngày tróng. Nhóm có bàn đã chôn tập tiệp bái, đâm bấy rô bài nhằm. Nhóm còn tại bào thịa phliếm, nhóm nhẹ làng con trạng. Đời xa tại miên sơ màu đã cắt trăm bì mộc rô bọc nhóm. Tại nhóm mình bàn khó lưu tê. Bố tái khliên bái, có tốt đua bài nhằm bạc tư. Nói dục lãng, nhóm bàn ông côi nị dây lên, nâu kề mộc tía chứ mùi nâng bù. Ông côi nị dây kia rô hốt đoàn mong đọp dục. Rồi cơ đà chô tập tía, cơ sạp tại nhóm nâng bù chô trăng. Bù tại bù nhóm bàn khơi mình rống, cầm bóng tới chô bầy côn. Nâu chôm cân lái để quạt sạp nụ. Hơi cơ bàn bài mộc mà rô bù dương dư dư. Nhóm cọp nhẹ con trạm đoàn tiền. Mình có bàn để dạy thà. Nhóm mình toàn trong sạp tê. Bóng chui nhóm phong. Nâng chui con rồi bỏ dương phong bóng. Tê tê, Prapon khnhóm mình toàn sạp nụ tê. Bóng chọc dùm tơ. Hốt nâng bàn mọc mơ bóng rồi hốt nà. Hỡi có ai ôn xong tô bong phong đài. Đèl thư ai bong khôi chất. Ôn có mân trong sạp tròn bong đài. Tại đời xa ôn chư buộc lăng phê. Tớp trò miêu thịa cho bì lơ kri. Phư ai rô lụt con dương bạp ni. Tại ai lời ôn khai chia bìa cỏ la phương. Nơi chạm tia dương hai bong. Nơi bế đai nị dây bàn trầm tay bồn ní. Mình rống có khai chia phương mùi đống. Hóa chênh tốt krau bạch tư. Nhóm vĩnh khai quát lăng lịch nôm. Đã khao ở tờ hơi. Nơi khnông dục nứng. Nhóm mình bàn đi xo. Bồ tay khai khmói mình mở tiền. Nơi dục bần tỏa mọt tiện. Nhóm có nơi mình bàn sọc đài. Rốt ta lưu xâm lên bằng bê côn. Nơi đám xa xe nụ. Hỡi có nơi ta khơi thường hò. Rốt priết đỏ đài. Nhóm có bàn bạp rương tiếng ơ. Nâng tờ bù. Vì bây thằng ngày cõi mọc tiết. Bú có bàn tờ vọt. Nị môn bê sóng. Mọ sốt môn. Hụ tư cổ xóa oi mình. Đầm bấy oi bàn tờ chạp chiết xa chiết thầm mây. Bần tỏ tiền. Chạp tăng bị thằng ngày sốt môn nụ máu. Nhóm có lên bàn khơi phương hò tỏ tờ tiệt phong đài.